Be sydd yn um, taro rhywun ydy pwy mor uh, rhyfeddol a pwy mor swynol a pwy mor arbennig ydy clywed geiriau Gwenlyn yn cael eu canu. Mae clywed opera yn y Gymraeg yn rhywbeth mor brin. Da ni'n gyfarwydd wrth gwrs clywed opera yn yr Eidaleg a Ffrangeg a'r Saesneg hyd yn oed, ond mae clywed y Gymraeg yn cael ei chanu mewn gwaith opera newydd, opera gyfoes, yn rhywbeth mor arbennig, unigryw. Pan ddoth Michael, cyfarwyddwr artistig Music Theatre Wales, ata i tro cynta un i wyntyllu'r syniad o gydweithio i lwyfannu opera y Tŵr, wel, o'n i wrth fy modd, a maen nhw wrth gwrs yn un o'r, un o'r cwmnïau opera newydd mwyaf blaenllaw ym Mhrydain, a dwi'n teimlo bod ni fel, fel cwmni sydd erioed wedi mentro i fyd opera o'r blaen mewn dwylo uh, diogel iawn. Well i mi fynd gynta.